Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan i japa pe kita ringan. Erpengarapen kami maka kerina kita lit bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Kekelengen ni Tuhan i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 13 seh ku bas tanggal 19 Oktober tahun 2024. Alu bahan ogenta, Roma 15 ayat 1 seh 6. Ogeken kami man banta, Roma 15 ayat 1 seh 6. Bahanlah si ngena ate kalak si deban. Kita si megegeh kinitekenta arus nampati kalak si merampek kinitekenna guna mersan babanna. Ola dirinta ngenca si ukuri. Tapi sekalak-sekalak kita arus mperdiateken temanta manusia, janah ngukuri kai si mereken kiniulin man bana, gelah alu bage erteguhna kinitekenna. Sebab Kristus pe labo diriNa saja iukuriNa, bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Isak-isak kalak si ngisakken Kam enggo ndabuh man bangKu." Kerina si tersurat i bas Pustaka Si Badia, isuratken ngajari kita gelah erpengarapen erkiteken kesabaren ras pergegeh si ibereken Pustaka Si Badia man banta. Mbera-mbera Dibata ulu kesabaren ate dingen ulu pergegeh erbahanca ersada ukurndu kerina erkiteken Jesus Kristus jadi usihenndu, gelah kerina kam alu ersada sora banci muji Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus. Seh jenda pengogen Kata Dibata, temata minggu enda, mperdiateken ras ngukuri si mereken kiniulin. Jadi, judulta enda mperdiateken. Adi kataken memperdiateken, e mekap, kita itu, tidak hanya melihat, tetapi kita peduli, dan ketika kita peduli, tidak cukup dengan kata-kata, tetapi dengan tindakan. E maka, mperdiateken, ras ngukuri. Jadi, adi ikataken ngukuri enda, labo, sepintas saja, tapi ngukuri e seh ku bas pusuh. E maka, memperdiateken ras ngukuri si mereken kiniulin. Jadi, ngukuri si mereken kiniulin ertina, marilah kita sebagai perpulungen Tuhan, mediate kita, bage pe siukurilah i tengah-tengah kegeluhenta enda, kai-kai saja si banci maba kiniulin, kai-kai saja si banci mereken kiniulin, nandangi kegeluhenta, nandangi perpulungenta, bage pe nandangi teman-temanta manusia. Maka perlu kal kita mediate, Perlu kal kita ngukuri, gelah arah kita mediate, kita ngukuri banci maba kiniulin nandangi teman-temanta manusia. Si oge ndai Roma 15 ayat 1 seh 6, judul perikop i datas, Bahanlah si Ngena Ate Kalak Si Deban. Adi ngerana kita kerna si ngena ate kalak si deban, tidak semua hal yang baik itu disukai oleh orang lain. Karena, manusia itu pada dasarnya, apa yang dia suka, itu bisa juga, hal-hal, si labo pasti, hal yang baik bagi. Tapi yang menguntungkan bagi dia, pada umumna manusia, si menguntungken man bana, e nge maka ia suka. Jadi, jaman genduari enda, adi ngerana kita bahanlah si ngena ate kalak si deban, tidak tertutup kemungkinan, hal yang tidak baik pe enggo megati lakuken manusia, yang penting jelma si deban senang bage. Tapi ternyata erpalasken Kata Dibata iajuk kita, makana, kita enda harus kepe ngelakoken bagi si ngena ate Tuhan, harus kepe ngelakoken kiniulin, harus kepe ngukuri kiniulin, aminna gia, terkadang kiniulin e, la teraloken jelma si deban. Jadi, bahanlah si ngena ate kalak si deban nina, mon-mon enggo mehuli si ban. Enggom sidalanken kata Tuhan, la atena ngena. Me labo kak ndu terpaksaken ngena atendu ninta la ia merhat. Tapi sebalikna, banci saja kari ilakoken temanta si deban la mehuli, cocok ka akapna engkai. Perban itu menguntungken man bana janah Seri ka pengkebetna bage, karena secara psikologis, orang yang sama biakna, orang yang sama sifatnya, akan cepat kenop. Kalak si seri pengkebetna, seri lagu langkahna nge makana pedas kal cocok bage. E maka, jaman genduari enda, lanai bo si mehuli ngenca ate kalak ngena. Tapi melala ka nge si la mehuli pe ngena ate kalak engkai. Perban cocok kapna janah sejenis ia, ertina cibar siaran televisi ndai, seri siaranna, seri sinyalna bage. E maka cocok kapna. Tapi kekelengen Tuhan, iajuk kita maka bahanlah si ngena ate kalak si deban e, bagi si ngena ate Dibata kalah si bahan kita. Bagi si ngena ate Dibatalah si lakoken man teman-temanta manusia. Adi la pe atena ngena, tapi ate Dibata ngenalah min. Ola kari ngena ate manusia rusur si darami, tapi la ngena ate Dibata. Ayat 1 ndai kataken i bas pasal 15 enda. Kita si megegeh kinitekenta arus nampati kalak si merampek kinitekenna guna mersan babanna, ola dirinta nca si ukuri. Jadi, Si megegeh kinitekenna, kai pe terjadi ngasup ia ngalokenca. Tapi si merampek kinitekenna enda, nukah-nukah kin je rusur ndabuh bage. La bagi ukurna lanai ku gereja. La kapna cocok, lanai reh perpulungen. E kap si merampek kinitekenna ndai. Lit sitik perbeben, mis lanai ingetna ersembah man Tuhan. E si merampek kinitekenna. Tapi si megegeh kinitekenna, apa pun terjadi, sakit penyakit, mungkin saja, kesusahan secara ekonomi, melala nge bas perpulungen enda labo bagi sura-suranta. Tapi, adi kalak si megegeh kinitekenna, kai pe terjadi bas perpulungen e, Tetap semangat ia ndahiken dahin Tuhan. Tetap megegeh ras megenggeng ia i bas perpulungen e. Tapi adi si merampek kinitekenna, ai banci kari perkara sitik dehndu, mis lanai idah. E maka kita si megegeh kinitekenta nina ndai, ola ikut-ikuten, ertina sicidahkenlah maka i tengah-tengah persekutuanta enda, i tengah-tengah perpulungen enda, aminna erbage-bage latar belakang jelma, erbage-bage biak manusia, tapi ola min erkiteken perbahan ras biak manusia si deban, kurang semangatta guna ersembah nandangi Tuhan. E maka ayat 2 katakenna, "Sekalak-sekalak kita arus mperdiateken temanta manusia janah ngukuri kai si mereken kiniulin man bana, gelah alu bage erteguhna kinitekenna." Bagi kata kami perlebe ndai, banci saja siakap enggo mehuli perban bagi sura-sura Tuhan si lakoken, bisa saja bagi orang lain belum tentu mehuli. Tapi, sada kata bijak katakenna, sekalipun kebaikan kita tidak bisa diterima oleh orang lain, tetaplah kita berbuat baik. Ola erkiteken la teraloken kalak si deban kebaikenta e, kita berhenti untuk berbuat baik. Sebab mon-mon bagenda ka, ntah enggo lanai aku gereja sisungkun bage, kai kam la reh ninta, banci kang rawana. Pernah kang e nanami kami perkunjungan rumah tangga. Merawa ka ia bage. Gua kin jore kerina kalak si ku gereja nina ka bage. Cuman kita ndu, selaku gembala ya harus sabar, harus tabah me bage. Tapi i jenda me sicidahken adi megegeh kin kinitekenta. Ola ka megelut adi lit pe perkataan kalak si bage man banta. Ula kari ia pe merampak kinitekenna, kita pe merampak ka. Enggo radu merampak kapndu. Me enggo meripuk dungna me bage. Tapi i bas lemah ia e, mari sipegegehi. Maka, perlu kal kita i jenda ndai isingetkenna nina, mperdiateken temanta manusia janah ngukuri kai si mereken kiniulin man bana. Ertina tetap kita mereken hal-hal yang baik bagi teman-temanta, sekalipun kita diperlakukan dengan tidak baik. La pe mehuli perbahanenna, tetaplah kita berbuat baik. Bage me kira-kira. E maka ayat 3 nina, jenda katakenna, Kristus pe labo dirina nca iukurina, bagi tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Isak-isak kalak si ngisakken Kam enggo ndabuh man bangku," ya. Jadi, isak-isak ninina, memang enda, salah sada biak manusia, dilakakna pas nggit ngisak-ngisak me bage. Erpengarapen kami kita si ngaloken Kata Dibata enda lanai nggit ngisak-ngisak. Janah amin isakken kalak pe kita lo ka ia perlu siisakken bage. Kenapa? Karena ketika orang lain ngisakken kita, sakiten iakapna i bas ia ngisakken ia daripada kita la ngisakken kembali. Kenapa? Em nde si kataken nde si pemena ndai. Tetap maba kiniulin man jelma si deban. Isakkenna gia kita gua kin me labo turun rega dirita. Isakkenna gia kita gua kin, lanai kita jadi manusia. Isakkenna gia kita gua kin, e ngatakenca kita lanai anak Dibata. Lo dalih isakkenna, adi manusia nge isak-isakken kita lo masalah, lo ita mate, kai kin makana kita megelut mis isakken kalak me bage. Tapi bukan berarti ketika orang lain ngisakken kita, si pedas kalu isak-isak, nggak boleh begitu. Isakkenna kita, kasarina kita, biarin aja. Nggak perlu kita berbalas. Em tandana enggo megegeh kinitekenta. I bas perlakuan orang yang tidak baik kepada kita, nggak perlu kita berbalas. Sekalipun orang lain tidak baik, tetap kita berbuat baik. Kenapa? Gelah dame pusuhta. Gelah kita maba kiniulin man jelma si deban. Adina man kalak si la mehuli, si bahan mehuli, kita e enggo maba kiniulin man jelma si deban. E maka seterusna i jenda, ikatakenna, I bas ayat 3 ndai pe, isingetken ndai i jenda, maka Kristus pe labo dirina ngenca iukurina. I bas Alkitab Penuntun Hidup Berkelimpahan katakenna maka, Kristus juga tidak mencari kesenangannya sendiri. Jadi, Kristus tidak mempertimbangkan keyakinan orang lain supaya menyenangkan diri sendiri dan menghancurkan pekerjaan Allah. Hidup penuh pengorbanan, supaya menolong sesama akan memperkuat Kerajaan Allah. Jadi kepeken untuk reh mbarna Berita Si Meriah enda harus ada pengorbanan. Pengorbanan waktu, materi, pengorbanan perasaan me bage. La pe mehuli ban kalak, mehuli aja la ban. Pengorbanan perasaan me bage. Paulus menunjuk kepada teladan Kristus yang tidak hidup untuk dirinya sendiri, tetapi untuk kesejahteraan orang lain. Mari dage kekelengen Tuhan mulai paksa enda erlajarlah kita untuk membahagiakan orang lain, ula membahagiakan dirita ngenca. Belajarlah kita menyenangkan hati orang lain, jangan menyenangkan hati kita cuman. Menyenangkan hati orang lain berlandaskan firman Tuhan. Bisa kita marah, tapi marah dengan penuh kasih sayang, labo merawa alu ngisak-ngisak, tapi i bas kita merawa e pe cidahken dem keleng ate. Banci nggak kita merawa, tapi nada suara kita bisa kita kontrol bage. Sabap manusia enda dahndu, cocok nge kuakap min. Carana la kuakap pas, begitu kira-kira. Jadi, bisa kita marah, bisa kita menegur. Tapi dikontrol nada suara kita. Kekelengen ni Tuhan. Ayat 4 pe ndai jenda katakenna maka kerina si tersurat i bas Pustaka Si Badia isuratken ngajari kita, gelah erpengarapen erkiteken kesabaren ras pergegeh si ibereken Pustaka Si Badia man banta. Jadi bas ayat 4 enda pe, segala sesuatu yang ditulis dahulu, enda maksudna bas padan si ndekah Perjanjian Lama bage. Jadi dalam Perjanjian Lama sangat penting bagi kehidupan rohani orang Kristen. Hukum kebijaksanaan dan moral Allah mengenai setiap aspek kehidupan dan juga pernyataan tentang diri-Nya, keselamatan, dan kedatangan Kristus mempunyai nilai permanen. Jadi, iajuk kal kita i jenda kekelengen Tuhan. Mari dage kita nggeluh i bas hikmat. Sebab engkai kerina si tersurat i bas Pustaka Si Badia isuratken ngajari kita gelah erpengarapen erkiteken kesabaren ras pergegeh. Jadi milikilah hikmat yang datangnya daripada Kristus. Kalau kita berhikmat, kita akan sabar, kita akan kuat. Uga pe situasi perpulungen e sabar kita, megegeh kita, la kita nukah nembeh sesama perpulungen enda, la nukah kita kecewa, la pe bagi sura-suranta, tetap kita ikut muat bagin i bas dahin-dahin perpulungen. E maka jenda katakenna, erpengarapen erkiteken kesabaren ras pergegeh si ibereken Pustaka Si Badia man banta. Jadi uga maka banci kita nggeluh i bas kesabaren, uga maka banci kita nggeluh megegeh i tengah-tengah kegeluhenta enda. Mari dage sipindo hikmat i bas Dibata nari. E maka ayat 5, mbera-mbera Dibata ulu kesabaren ate dingen ulu pergegeh, erbahanca ersada ukurndu kerina erkiteken Jesus Kristus jadi usihenndu. Jadi kita perpulungen Tuhan, marilah tetap sijaga kiniersadanta i bas perpulungenta, bage pe i bas gerejanta. Apapun latar belakang seseorang itu, bagaimanapun kondisi kehidupanna, tetap sipersada arihta guna mpermuliaken gelar Tuhan. Tetap sipersada arihta, gelah banci reh mbarna Berita Si Meriah. Ola aku ntah lalap si baba. Bage kin aku, aku kin ateku begiken, cakapku ateku si mentas. Nggak boleh lagi seperti itu zaman sekarang ini. Jadi kita harus ngasup ngaloken temanta uga litna. Harus kita sitandai temanta e uga litna. Adi enggo sitandai temanta e, lanai kap nukah kita megelut. E maka ola merampek kinitekenta nandai kalak si merampek kinitekenta enda. Muat dalanna kin rusur. Bagi kerupuk ah gina merampek dah ndoni merampek kerupuk ah. Muat dalanna kak rusur pecah. Terantuk sitik pecah. Terbuka sitik plastikna e, ndu masuk angin me bage. Em adi merampek-merampek ndai bage ia. Jadi la ngatakenca adi merampek enda, bagi makanan ah ndekah tahan lang. E maka ndekah tahan ndu peran pengawetna, lang la ban pengawetna. Merampek kerupuk ah goreng, mis ngelonyot, bage la ndekah, mis ka nge ciut ia. Jadi kinitekenta enda, Ola min bagi kerupuk si merampek, terdeges sitik, meripuk, kena lau sitik, meripuk. Ola min sitik-sitik sajalah bagi ukurta, enggo ka ciut. Adi bage-bage, engkakndu pengkebetta ya. Ndigan nge geluhta enda maba kiniulin man jelma si deban. E maka, marilah tetap pindo pergegeh man Tuhan, gelah banci ergegehna kinitekenta. Adi megegeh kinitekenta, uga pe galangna perbeben e, uga pe mbuena ujian e. Tetap kita berjalan di dalam Tuhan. Tetap kita megenggeng i bas dalan Tuhan. E maka perlu kal pindo hikmat i bas Dibata nari. Ayat si terakhir, "Gelah kerina kam alu ersada sora banci muji Dibata Bapa Tuhanta Jesus Kristus." Gelah kerina kam nina, aku ras kam. Gelah kerina kita, anak-anak Dibata, ersada sora banci muji Dibata. Adi la ersada arihta, lo banci ersada soranta muji Dibata. Tapi adi ersada arihta banci kita ersada muji Dibata. Em pentingna kiniersadan i tengah-tengah perpulungenta. Em pentingna kiniersadan i tengah-tengah gerejanta. E maka uga kita banci nggeluh ersada i tengah-tengah gerejanta. Mari dage kita sapih-sapih kita mperdiateken kiniulin. Mari dage kita sapih-sapih kita enda ngukuri kiniulin. Mari dage kita manusia enda sapih-sapih perpulungen kita mereken kiniulin. Radu ras kita mperdiateken kiniulin. Radu ras kita ngukuri kiniulin. Radu ras kita mereken kiniulin. Sebab engkai? Sebenarnya, lebih enak melakukan kebaikan bagi orang lain daripada melakukan kejahatan. Si benai bas dirinta nari, si perlakukan dirinta dengan baik, perlakukan orang lain dengan baik. E maka sue ras temata enda, mari si perdiateken kiniulin, mari si ikuri kiniulin, bage pe mari dage si bereken kiniulin nandangi teman-temanta manusia i tengah-tengah kegeluhenta. Tuhan dage si masu-masusa kata enda, e maka erpengarapen kami i ja pe kita ringan, tetaplah kita ngukuri kiniulin, tetaplah si bereken kiniulin, tetaplah si perdiateken kiniulin. Ola dirita nca si ukuri, tapi si ukuri temanta manusia, nggeluhlah kita tetap ersada i bas Kristus. Amin.